Dolai hangkorni hangkorpha bwkhastepha twi nangkha khe Montri Okrani Relief Fund ni chubachu yapharjaknai. Ambasa Nailaha bario regani samung khlaina phaiwi buphang tolao kwlaiwi langma chonai khungnwi nukhungni borokno aptwi hai hwnwino sai khna rwkha. Thwi thangjak nukhung khungnwio naina phaiwi BJP Janajati Morchani State President Porimol Debbarma. Boda o college o porinai? College le paikha. College paikha na? Oh. Ayo, bo kaisa se. Ang bini bwswk. Babu, babu, babu. Ang supla tai tangnai mani. Oh, babu. Ang supla tangnai mani. Asuk ya. Nang asuk. Agapu. Jane. Rinani abo hai kuno ugo kwrwi. Mane baidhyo badhokota kwrwi. Tongkhamu jodi ekta subida wngkhamu jodi bono mungwi jaga job card o jodi mung tongkha khe subida khlaima khamu, insurance rokni claim khlaima khamu kintu ei, tamo jehetu boni mungwi kuno kwrwi chwng abo onno bhabe chwng chinta khlai tongo. Borokno behaklai chwng rang puisa riwi sahajyo khlaiman abo chwng nai tongo. Kisukkhon swkang DM bai kok salaikha. Hwnkhe DM bai kok salaimani pore apatkalin kisa relief borokno rijagano. Duita poribar borokno 2000, 3000 jemamani SDM ni simi rijagano. SDM bai bo kok salaikha. SDM samani khai bo abo boroni details twiwi boni account o rang danani abo kok samani. Khai ang saka abo lengthy process, abo rang manang thang khai borok 3-4 din nangnai. Aboni bagwi ang SDM no saka borokno bearer cheque riwi di. Borok ni je thangbai bank o joma rwi borok rang tiyanai. Je man man tong. Apatoto relief rwna. Aboni pore DM bai kok salaimani khai disaster management ni simi borokno apatoto 4 lakh khlai rang rijaknai. Hwnkhe abono tabuk 4 lakh ni jaga kaisa barai rijadi man. Jehetu gorib borok, kam khai chanai borok. Aboni bagwi borokni bagwi kaisa kwbang khai ri man. Ang chesta khai tongo. Ang DM bai salaiano aboni pore jodi chini Honorable CM bai jodi kok sana nang khai, ang Honorable CM bai bo kok salainai. Honorable CM ni relief fund tongmani aro subida borokno kisa misa ri man abo nainai. Abo etotuk porjonto tini ang hayo ekdom.